Look back at it all, I'm for me. Put in work like my time, she. Grabe ka-init guys na ako diri sa ating mama na Oh, she the babe, I'm her boo. And she down to break the rules. Ride or die, she gon' go, I'm gon' choose. She Hey everyone! So na ako diri sa Surigao, diri ko sa Luneta sa simbahan ko at bang. Nagpaabot ko sa kong amiga, wajoy na nga but. Unsa nay oras, gigutom na ko. Ginoo ko, gipaningot pa ko, grabe na kaigang diring dapita. Uy, pangabot pa ba mo? Asa naman mo merch? Nagbibit time pa man guho ko. So see you rakan guys, so update mo ug ansay mahita ko. Bye-bye! Uy, di ko magbabay kaya panahon man. Uy, si Ui. Yeah, we can work from home. Hey everyone, ako diri sa akong amiga. Diri sa ako magstay. Kay si Lori. Naka ba Lori? Busy pa si Lori. Niya matog sa ko kay gikapoy ko. Update ra kanta mo guys later. Or on niya. Update ra kanta mo niya guys. Kay maag. I'm for me. Put in work like my time, she. She ride it like a 63. I'ma buy a new cylinder. 2,000 years later. So padong tuod mi sa Luneta. Babe, I'm her boo. And she down to break the rules. Ride or die, she gon' go, I'm gon' choose. Hey everyone, so mamalik na may kay wa may kapangita og pasayan kay nay nahitabo diri bomba. So yeah, mamalik ra kami dito 5 minutes later. Nakaabot na ko guys, gigapoy jud ko. Pauban, paabot akan pang Lori mo. Nagdagsudan. Gutom na jud, gutom na kayo. Few minutes later. Sa padong may magpalit og sudan. Kay hurot na ang pasayan sa Luneta. Nya nabumbahan pa dyan. Di na kaya stiyan. Palit ka mig sudaan. Kay may choice. Palit og sudaan, di ba? So may rakanta. Yeah. Oh yeah, girl gotta work for me. Can you make it clap? No hands for me. Take it to the ground, pick it up for me. Look back at it all, I'm for me. Put in work like my time. Ang sa mga guys, kay grabe na dito kabuto. I'ma buy a new Celine. Let her ride in the forest with me. 3 hours later. Hey everyone, so padong may sa among kuan og sudan. Sa mga may sudan guys, kay gutom na jud kaayo na, gigutom na jud ko. Taod-taod mo adto na misa. Guys, magayak sa mi kay bago pa kong mata. So update ra kanta mo guys. Man siya. Okay to. Oo. Thank you ya. Paanas kuya guys. Padong na may guys. Salamat ya. Ha? Makakaon na ka. Makakaon na jud ko. A few moments later. Makakaon na jud ko guys. Na Ginoo ko. Jud ko tarong kaon. Palit-palit ning siomay. Pila to ka siomay? Unom ka siomay. Tapos grabe kahayang murag dili mi pakanon. Yo kay Randy sa imong paghatag. Clap, no hands for me. Nahotdan mi og loto. So maadto mi ni Sarko sa kamigo. I'm for me. Put in work like my time. So namog otro ang asayan kay Hilaw. Let her ride in the forest with me. Oh, she the babe, I'm her boo. And she down to break the rules. Ride or die, she gon' go, I'm gon' choose. Kaan guys, dapat din ako ang pasayan mo sa motor. Total pasayan. Padong sa guys, so update na lang to mo guys, o makaabot na dito. Work and my body do work. Do work. Do work. Yeah, yeah. We can work from home. We can work from home. Hey guys, so nakaabot na to okay. Enjoy na lang po. Para may single sa among libas. Enjoy po.
Nagigil ka? So, okay, mapalit kay sirado na ang Watson. Ito na. Balik ra kami dito. Pananaw ni mo, makauyab pa ko nili. Ikaw? Oo.